Kei te rere peta, peta tonu atu ngā mihi ki a Ralph Hōtere, te ringa toi nō Te Aupōuri kua tohua nei ki te rangapū teitei rawa o Aotearoa. Me uaua ka kitea a Hōtere i ēnei rā. Nō te tau 2002 ka pāngia ia e te mate ikura roro. Heoi, nō te mea he tohu nui whakahirahira tēnei kua whakawhiwhia ki a ia, i whakaae ia kia whakaahuatia ia. Nā tōna mate me uaua ka rongohia tōna reo, heoi kei te whakamihia ia. Hōtere. I tōna tikanga, kia riro mai te rā tūranga i a ia ngā tau maha kua pahure. Nā te, nā tauiwi ana i waiho kia pēnei rawa te roa. Mai rā anō, ko ia te tuatahi o ngā tāngata mahi peita whakairo rākau o tēnei whenua katoa. I haere ia ki Rānana i ngā tau maha ki muri, ka whakakitea wana mahi peita. Ka kite au i tētahi o ngā tuhituhi i roto i te nūpepa, ko tōna mana rite ana ki tō Pablo Picasso. Now you can't go any higher than that. E 80 ōna tau, ko te manu tīoriori a Kahurangi Kiri Te Kanawa me Cliff Whiting ētahi atu o ngā kanohi Māori kua whakawhiwhia ki tēnei tohu.